Livre deuxième. Auvergne. Poète, occupe-toi de ton pays. Là sont tes chaînes d'amour. Là est le monde de tes pensées. Goethe. L'adore. À travers la plaine odorante, tu scintilles, y a rien d'impur, de trouble, odeur transparente, tes flots d'azur. Comme une amante gracieuse qui déroule ses cheveux blonds, tu caresses, voluptueuse, le pied des monts. Sur le sable fin de tes rives, les troupeaux viennent au matin, et, dans les prés que tu ravives, broute le thym. Le genêt d'or et la bruyère forment des festons sur tes bords. Que de fleurs, aux blanches rivières, et que d'accords. Qui chantera tes paysages, tes grands peupliers frémissants, tes coteaux couverts de feuillage, éblouissants. Tes montagnes aux cimes blanches, tiers se cramponnant au rocher, le zou, mi perdu sous les branches, et son clocher. Pour moi, si j'ai fait de l'aurore ma gerbe autour de mon berceau, si maintenant je chante encore comme un oiseau, si j'ai pénétré le mystère des ondes, des monts et des bois, ô dehors calme et solitaire, je te le dois. Aussi ton nom dans mon poème semble un accord fait pour charmer, et je voudrais, comme je t'aime, te faire aimer. Loin de Paris, au milieu du calme des champs, la nature inspire nos chants et nos accords sont plus touchants. Au sein de la ville qui gronde, règne une tristesse profonde. Un moment fuyons loin du monde. À nous l'amour et les beaux vers, à nous les coteaux toujours verts et les monts de neige couverts. À nous toutes les belles choses, les yeux noirs, les lèvres mi-closes, la brise et les moissons de roses. À une curieuse. Vous vous demandez, belle mécontente, ce que je deviens si loin de Paris. Pourquoi, sans raison, ma muse inconstante ne fréquente plus tant de lieux chéris? Je vous répondrai, contre votre attente, que d'une beauté je suis fort épris. Et pour mieux livrer le cœur qu'elle a pris, près d'elle à jamais j'ai fixé ma tente. À l'ombre des bois ma muse est contente. La gloire ni l'or, plus rien ne me tente. Et de vos plaisirs bruyants je me ris. Mais je vois d'ici vos regards surpris me dire, quelle est votre heureuse amante? C'est ma belle Auvergne et ses bois fleuris. La pierre qui danse. À François Copé. C'était de vieilles tours gothiques
cramponnant au flanc des monts. Des bandits, ou mieux des démons, s'abritaient sous leurs murs antiques. Ils y menaient joyeux déduits, tout fiers de leur indépendance. Or, quand vient Noël, à minuit, on peut voir la pierre qui danse. La dague au poing et sans scrupule, ils allaient pillant au hasard. Leur seigneur était Théodore, vaillant bandit, fort comme Hercule. De ces rocs farouches produits, sans aïeux et sans descendance. Or, quand vient Noël, à minuit, on peut voir la pierre qui danse. Quand il sortait avec sa horde, il ravageait tout le canton, et bourgeois et marchands, dit-on, en vain criaient miséricorde. Que de filles il séduisit, mais il lassa la providence. Or, quand vient Noël, à minuit, on peut voir la pierre qui danse. Un soir de décembre, la bise sifflait dans les tours du château. Les monts avaient leurs froids manteaux au son des cloches de l'église. Les manants, quittant leur réduit, du Christ célébraient la naissance. Ah, quand vient Noël, à minuit, on peut voir la pierre qui danse. Pendant qu'à genoux prosternés, la foule était en oraison, Théodore hurlait ses chansons, et toute sa troupe damnée, s'ébaudissant autour d'un muet, dansait et buvait sans prudence. Or, quand vient Noël, à minuit, on peut voir la pierre qui danse. Tout à coup, la fête est troublée. Sur le seuil se dresse un vieillard. « Tremble, dit-il au Théodore, et toi, criminel assemblé, par Saint-André qui me conduit, si tu ne fais point pénitence. » Ah, quand vient Noël, à minuit, on peut voir la pierre qui danse. Par le diable, assez de prière. Un mot frac, répond Théodore. Aussi vrai que je suis bâtard, tu vas prêcher dans la rivière. Moine, on me serre ou l'on me fuit. Tu mourras pour ton impudence. Or, quand vient Noël, à minuit, on peut voir la pierre qui danse. Le vieillard, redressant la tête, étendit gravement la main. « Malheur à vous, lui dit-il. » Soudain, les murs, brisés par la tempête, s'écroulèrent avec grand bruit. Puis, tout rentra dans le silence. Or, quand vient Noël, à minuit, on peut voir la pierre qui danse. De cette infernale demeure, il ne resta qu'un gros rocher. Gardez-vous bien d'en approcher, car chaque année, à la même heure, sous la blanche neige qui luit, ce rocher se meut en cadence. Or, quand vient Noël, à minuit, on peut voir la pierre qui danse. Ritournelle. Je courais les bois, les monts et la plaine, demandant l'amour à toutes les fleurs, mais toutes, hélas, riaient de ma peine. L'amour aujourd'hui s'éteint dans les cœurs. La rose disait, je veux être reine. Le soleil pâlit devant mes appas. Poète au doux chant, ta douleur est vaine. Je veux ton amour, mais je n'aime pas. Et la marguerite, à la robe blanche, se mirait dans l'onde et disait tout bas, « Petit rossignol, chante sur ta branche. Tes vers sont bien doux, mais je n'aime pas. » À ce froid dédain, un amer sourire sur ma lèvre erra. J'allais pour toujours cesser mes chansons et briser ma lyre, comme les oiseaux après les beaux jours. Quand je vis au bord d'un ruisseau limpide, celle qui depuis a reçu ma foi, petite fleur bleue aimante et timide.
fleur de mon printemps. C'est vous. Aimez-moi. Le genêt et la bruyère, à Altaroche. Quand mon cœur est malheureux, je m'assieds dans la clairière et j'entends causer entre eux le genêt et la bruyère. Par un doux matin de mai, je naquis sur la montagne, fille d'un souffle embaumé qui venait de la Bretagne. Moi, j'ai vécu bien longtemps. J'ai vu tomber sur mes branches fleurs d'hiver et de printemps, aubépines et neiges blanches. Près de moi, les papillons voltigent, les demoiselles glissent, les oisillons tout joyeux battent des ailes. Quand l'aurore à son réveil sourit à la fleur d'éclose, je te défends du soleil, petite bruyère rose. Longtemps je sommeille encore, sous ton ombre protectrice, et pour moi, beau genêt d'or, mes fleurs ouvrent leur calice. La fauvette louant Dieu, sur ma tige se balance, et libre, sous le ciel bleu, dans l'air enchantant s'élance. Que de parfums, que de voix, chaque brin d'herbe étincelle, avec ses monts et ses bois, oh, que notre Auvergne est belle. Ainsi devise entre eux le genêt et la bruyère. Moi, j'erre dans la clairière, quand mon cœur est malheureux. Les Brandons, au docteur Gérard Piaget. Le jour tombe, la lune luit, les oiseaux cessent leur ramage. Dites-moi pourquoi tout ce bruit? Quel émoi dans tout le village? Pourquoi ces cris et ces chansons? Pourquoi ces monceaux de feuillage? C'est le dimanche des Brandons. Regardez ce point lumineux qui scintille au loin dans la brume. Est-ce un astre naissant des cieux? N'est-ce pas un feu qui s'allume? Ou quelque antre de forgeron attardé encore sur l'enclume? Chantons la fête des Brandons. Mais un autre foyer brillant paraît sur la montagne sombre, comme un regard étincelant. Puis deux, puis trois luisent dans l'ombre. Est-ce une troupe de démons? On n'en peut plus compter le nombre. C'est le dimanche des Brandons. Sur les sommets couverts de feu, voyez-vous par Cérès la blonde, cherchant Proserpine en tout lieu, dès longtemps il court le monde. Deux flambeaux posés sur les monts, guident sa marche vagabonde. Chantons la fête des Brandons. Autrefois, les jeunes Romains, au jour sacré des Lupercales, laissaient tomber par les chemins leurs tuniques et leurs sandales. De lierre, ils couronnaient leur front et dansaient au bruit des cymbales. C'est le dimanche des Brandons. Accourez autour du foyer, enfants, le plaisir vous appelle. La chanson du ménétrier finit aux accents de la vielle. Les filles aux cheveux blonds, au bûcher portent l'étincelle. Chantons la fête des Brandons. Entassez pailles et sarments, c'est l'heure où la fête commence. Au son joyeux des instruments, frappez le gazon en cadence. Quand traçant de rouges festons, dans les airs la flamme s'élance. C'est le dimanche des Brandons. Lorsque par le temps emporté, disparaissent les vieux usages, oubliant les grandes cités, pour de tranquilles paysages, poètes,
Nous nous souvenons, car nous sommes les derniers sages. Chantons la fête des Brandons. Bruit des champs à Albert Mira. Les soirs d'été sur la colline, je viens, quand le soleil décline, seul, écouter les mille voix qui, pour bercer mes rêveries, montent confuses des prairies, des champs de bruyère fleuris et des bois. Près de la brune jeune fille, portant sa gerbe et sa faucille, les pieds nus sous son cotillon, le paysan couvert de bure prolonge longtemps sa voix pure, en traçant dans la terre dure le sillon. La vielle moqueuse et criarde, jouant bourrée montagnarde, nargue, nargue, nargue toujours. Et près de la source bleuâtre, voici la musette du pâtre, qui chante sur un air folâtre ses amours. Écoutez l'âge qui frappe sur le bois sec, le chien qui jappe, le char qui crie en cheminant, la poule craintive qui glousse, guidant ses poussins sur la mousse, le voiturier qui se courrouce au tournant. Les moutons bêchent dans la plaine, les taureaux de leurs notes pleines troublent le calme des forêts. Et l'alouette, revenue, monte légère vers la nue, égayant de sa voix ténue les guérets. La grande crinière des chênes frémit dans les forêts prochaines. On entend le bruit des ruisseaux, ou de la cascade qui gronde, ou du vent qui pleure sur l'onde, froissant la chevelure blonde des roseaux. L'éclair brille dans le nuage, le sourd roulement de l'orage se mêle au lointain à la lie. Le charretier, fuyant l'averse, aiguillonne ses bœufs et verse, et le garde en sifflant traverse le taillis. Cependant la meute lassée, tombant sur la bête forcée, pousse de terribles clameurs, et le corps et la voix cuivrée, sonnant la mort et la curée, annonce au château la rentrée des chasseurs. À ma payse, ce que j'aime en vous, ma payse, ce sont vos noirs et longs cheveux, et votre col blanc et nerveux, et vos petits pieds de marquise. Vous mettez une grâce exquise à vouloir tout ce que je veux, et vous m'avez fait des aveux, bien doux, un soir, près de l'église. Ma j'aime surtout les éclairs, de vos regards ardents et clairs, car sur les rives de l'Adore, quand vient l'aurore au front vermeil, vous allez, pour qu'on vous adore, cueillir des rayons de soleil. Boré, je suis le chasseur du voisinage. Je suis le chasseur, le beau danseur. Surpris par l'orage, je viens sous l'ombrage. Bergère, pourquoi cet air sauvage? Bergère, pourquoi ce doux émoi? Nanette ou nanon, ma bergerette? Nanette ou nanon? Oh, le doux nom. Ta brune chevrette, mord la pâquerette.
Reçois de ma main cette fleurette, reçois de ma main ce blanc jasmin. Ma belle, un baiser, oui, mais je n'ose. Ma belle, un baiser, faut-il oser? Sur ta lèvre rose, ma lèvre se pose. Nanette, au revoir, à la nuit close. Nanette, au revoir, près du lavoir. La chanson du coutelier, à Gabriel Guillemot. Aussitôt que paraît l'aurore, le feu brille dans l'atelier. Du fer, le tintement sonore se mêle au chant du coutelier. L'ivoire et la corne brillante attendent près du noir fourneau. La meule tourne impatiente. Fils de la lime et du marteau, tu vas naître, joli couteau. Les travailleurs, l'âme ravie, contemplent le couteau naissant. Avec un moment de sa vie, chacun d'eux lui fait son présent. L'un d'ornement couvre son manche, l'autre l'ajuste sur l'étau, l'autre polit sa lame blanche. Fils de la lime et du marteau, te voilà né, joli couteau. Maintenant, voyage et prospère, va, précédé de ton renom. Fier de la marque de ton père, partout fait connaître son nom. Sans redouter les mers profondes, jusqu'en Chine, comme un oiseau, vole, traverse les deux mondes, fils de la lime et du marteau, en ton essor, joli couteau. Garde-toi d'envie aux armes, leur rôle barbare et cruel. Ne fais jamais couler de larmes, et fuis la main du criminel. Soumis à des doigts blancs et roses, fais cueillir les fruits du coteau, ou faire des moissons de roses. Fils de la lime et du marteau, suis ton destin, joli couteau. Instrument noble et populaire, des sujets et des souverains, toujours et partout nécessaire, chacun t'a porté dans ses mains. On te voit dans l'humble chaumière et sur la table du château, chez la duchesse et la fermière. Fils de la lime et du marteau, sois fier de toi, joli couteau. Du matin jusqu'à la nuit sombre, ainsi chante le coutelier. Fleur d'acier, les couteaux sans nombre, émaillent le noir atelier. À l'heure du repos leur sonne, les travailleurs quittent l'étau, et partout ce refrain résonne. Fils de la lime et du marteau, à demain, mon joli couteau. Le volcan, à José Maria de Heredia. Sur les monts de l'Auvergne, où les torrents de lave ont coulé, le penseur formidable, Pascal, parcourant les sommets de son pays natal, près d'un cratère éteint méditait, sombre et grave. « Ô volcan, disait-il, notre pensée, esclave, comme tes feux, gémit sous l'erreur et le mal. Sur mon cerveau brûlant, par un arrêt fatal, à chaque effort le poids des mystères s'aggrave. Réponds-moi, toi qui vis l'aube du premier jour, et ses tressaillements de colère et d'amour, toi qui rêves encore dans ta prison profonde, et qu'en grondant, le vrai, gigantesque flambeau, jaillisse de ton sein pour éclairer le monde. Mais le volcan resta muet comme un tombeau.